Erigo kwarigan na gogotebina bono ikaransa ligikirindo kya ikaranso ike inde tukwerere togotebina ralia bokondo gotubwate sensemeri emitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boiga sensemeri ya YouTube na bogotonyora Ndizi TV News otari kweba goto tweet @Ndizi TV News ekerengere kya goseri bolia uraga nikobolia mogani tukirase studio kirase kagetaria ngo mwali baga yaraka go introduce kwemanyekani go chasole liura manyengo tori nerege kerengere kya uri bolia yokolituma gwetera namba yera siskini yago kabamo na into goikomwe toska kogosuka igoreterwe amange utakora chinsa tigange omugani oneri baganyareka go introduce amanya ara imanyekani go chaso na lyuko manyango tori neri kyarenje no maito na butambe Brighton makolngoro karibu sana si studio jeto abono wate majumurira aheningo ende tumago gosuka kuchimosio biamono moralia no mo oyo toligeretie biamono asemambi abono inchego nkoro kwa Motondi Mosumari na endo iso wancha na wokondo ka Duncan mbiamono karibu studio cha Ndizi mbia sana Duncan gwatebire na Mosumari kore era kabisa meto mondo kutakaro manya oboime kabisa oko ora kumanya kabisa asoboime igona kwera idakeyemo ore manyikani kabisa mbiamono ase unankoro ku Motondi Mosumari marieta ina yane mai tata guru kwa Mosumari na nje nkoro ku Motondi na nabonyanje tugutumia marieta yabere ase ngejo nyanjete Motondi Mosumari ngekogera tutaranda kujime uno ngekogera wanjita marieta ya Motondi Mosumari ekera abantu bande banjite Brighton ni bono monda anjita yege songo ngekogera wanjita marieta ya Motondi Mosumari Motondi Mosumari kero monto na abwata marieta yeke gusi bono njengoro ku Motondi alikorwa sogotonda kuna narogetwe nabaibuli wane asingi njogotonda na Mosumari nerieta yeke gusi tata nerarogetwe na mamoro kuke monto so igonko ganikoro kwa marieta yeke gusi asingi njonyanjete na ende ntagete koreka na kowa ase orolilirwo mugusi na marieta yo mugusi elinde na bwatania no gwancha kulikwa nenyanjete korokwo mugusi na chisemi cyo mugusi na kwegeregoro yo mugusi ne chingaji cyo mugusi bono Motondi ngia okora kigero tutaratebi aba tegerere bai aba digere baito nkayokorwa ngande ngie ko okora no abana bawo ngake familia umete familia nero ikaranste bone kuligereri nginata kotena nkio okora familia onererie no kuligereri tinaria akomanya biamano nche nimba tomongena no korokulilian actually chinse chema mbina ronyale ni bia onte bigenda asoe amegeligwa araba Ndizi TV nimbate family abamurabata to mwisiko yomo na bondo chembia bale ne school bale abande chi universities na abande bale primary actually babere bono toerere mono amasoma ona raria arafu amasoma ona raria na ndingaski eri yogokora inchabono asa masomane igo ntagete gotabanga nyanjete kwegera na kwegia igoro yokugwenia gose amasomo yemete yeke gusi tinta tu kwa na seke songo mona kinenta to tema mbinya beka seke gusi buya aso kwegera emete ya bagusi kuna bare ko yetumia asenge ncho kurwalia amarwaire ao asichinga kichintambe ase ororelia ndataberi umugusi wikera bona asitwa ikirega mbio sana mwanjumuriri tukoria lero ni tujugukwanira iguru ya masomo yemete yeke gusi mete turasoma kabisa iguru yemete yeke gusi turamanya Amariogo na raria ya renge mete kieye mete kare koro bona rito turera ne korake mete ye Mosumari kraso ire mana ndi kweguna ni ganjite gekoro ande ni ganjite gutumia marieta ya Mosumari Motondi Mosumari gobono igorko igure igo bono tuchakere amangana anene tujugukwanira iguru yemete Amariogo yemete yeke gusi na tujugukwanira ritko liharere kera ujugutwerera amange ekero akorwa sensemeri ya Tenecious college ya Tenecious igono mwalimu ale igona bwato bumanyi watebira na sokoro yae na bwato bumanyi tatu mwa na bwato bumanyi nere bono na bwate obumanyi igono ntuatakana ritko ria turanya togoshe
share omanyi obwabwate gori boli ya urada como boli na bogo dituma gwetera se namba eyera se skin yao bono motondi sa utakora chinza ndotaka tumanye na inki ekero monto gutogoteana amangana yemete yekigusi education ose agisemi chamangana hapo nkitumine tiaka to kwanne mbia wano bona naika goteba ase college yetu ya Tenecious bono iganonde uno mwalimu okwegeria balia bakwegera igoro yemete yekigusi umuralia akegoso yotoligereti kero to kwanire mete yekigusi na aseriete elimorire lakini obugale bwaye mboro wake nabo turatebe kwegera igoro yokurwari gwetera samache kwegera igoro yokurwaria gwetera se okorosia mauga abunekire ebyonsi nobire kwegera korwa sense amoyo gutumia no maite nonye na marabana bagutumia asengincho kurwaria lietando linto kuruka aromatherapy aso ibintu mbiro ratiokerere aso gutiokerera gweka omuntu ogwena igo habo therapy gosokurwari gweni gwetera semete gokoro kugari lakini asebono omurali buna kwambolirie gonta tu kwanda igoro ya Tenecious Education Center gose Tenecious Herbal School aiga se Tenecious sogo chakera igere bosongoga ase nyombe koro kwa Twin Towers irange na elimu umoja alimoino ange na elimu center yoji sinya ine igeriere koro moina koroba ali no skuru ya itere igo moralia ntebe skuru eye igo twanya chaka ase ngencho twarora ngemete yekigusi na okorwali gwekigusi igo korokuya naende gukugwenia buya naende gukugwenia waikera na buya tokaranga engenche yabagusi bale korwalia goikatonye beke bono chinguru to chake skuru na to twara bali mubuna nchendororo amone nyagitari ya Tenecious bunero abagusi baito begere bagwene bono agora nguna ingayo kwegerera ingwate yan sokoro yao egwa tware the passion yo kwegerera gose kwa kinite family manyete nayo gera na bono nanjikina nyorera masomo ananjitika ngishiko ya pride go jase abana bande biya sana again tonda tebe kero na ari gukina nkarra sokoro yane actually sokoro yana ari kurukumbai sokoro yana na anchete tali guchinya gitari raisi asoboene tali guchinya gitari raisi gona ari korra korosi mete yaye onye sunyunta biya onye sibia eyende meri eyenda masabo eyenda mato sometimes ya matunda na ari gutumia onywa actually na nche na ngete nkanywa ekero na anywa ntate gotebinda yale kondoma akamburukanria mataria akanga karesani umatenjia lengo na bikombe igo abunkare gose karesani kare ekero na lengo moke ko inyora na lenga ngikirasi satuiga kirasi nye oroche ri turakina lakini ekero na wena egento kiri gatigara se birengere biana ndo chimete bono nkugwenie because igo na gwena te kabisa nkaende skuru nkaliga muraro biya sana nkaende skuru enga kiende sokoro yane naende nkaruaro ukweyagia okay kero na ruaro ukweyagia naende sokoro yana kaliye mete agasunyunta yenda kayeka akareto burangeti nenyongo lirikare ekera leta nenyongeria akamumeka agakunora ngora liberera liri kangaka kero lyangaka naronka liga murabuya sana nkanyana nako liriki na gwende nekinga kigacha oyinsokoro yane ekero ya ikase tata bono my father nere nkanyoranga nabwate that skill ogwati go motu ogotebigenda orutu motege to sigikeria motu kwa gwena so ngatwara passion ngaki sokoro yane ari gokora iga nkagwena na my father iga gokora iga naende nanyora na gwende gose na abantu be community gose family yetu bagwenire so ngachaka go develop interest igo nkere korwa se sokoro yane sana aro nabona ari kumurigiria yendo ntuma na my father nero ntuma na moretera nkanyora ngimete ye gokora biya igo no nyende skuru nkona gosoma nkona go take my studies na bondo chenga passion yane kana gocha so kwegera igoro yemete nemete kegusi kuna na nche negeire kabisa na atwariro manyi kwemete kegusi bono ngobonande obuye bwo kumanya gosama somo yemete ya okorwalia wekegusi mborobyo kero muntu na kumanya obuye bwa masoma ya mborobyo good ekaro kwa manyire okay abangina baitu gusabaga kabaitu kali baenda ba kwenda batwemete bacha ba rosia
bakorosire eriogo lakini ase skuru ya Tenecious Herbal School ina batebiere bosongo bono igo tutaite koroberi buya ng'aki omonto okwegera emete eye okay emete nere eyende ere eriogo neyende etari eriogo ere ensumo so goika tobage ng'a ritang'ani twegere emete ere ensumo nereri tonyebeke ensemo yaye nemete ere eriogo tonyebeke ensemo yaye tumaye gochaka kwegeri bono ekero twakore nemete ere ensumo by the way nonyere ensumo moraria eyende nere ere ensumo ase okonywa lakini ere eriogo ase okweyaka so ntogoteba ng'a yonsi na ensumo ere igo goika tomanye ng'a eri okweyaka etari sumo nereri neri oranywa gochinda ebe esumo nereri so goika tonyiatanane igo naki ekora twabekire skuru ere special ekwegeria emete ere esumo emete ere eriogo eye esumo ntori konyesari etokonyebeka ase aye eganye emeremo yaye ekera research negenderete nabo oranyore mookaga na esumo after some time ekero research ekorwa onyore na eriogo igo etokonye keep safe neri tomanyete na eriogo tonyemanye buya emeri yaye tumanye amasaba aye tumanye amato tumanye ebisicha tumanye amatunda ng'aki egotumika nero tonyemanye buya nande tumanye mburwaireki omoteki okogwena bono ekero torase skuru egosomia amang'ana apo nkorora tore na noene chianimals nchiro chitotugete chiro chingosomi more omonto atakomanya omanyine noene ng'ombe moteki ekonyu embori ebinto etotugete biro bigose abanto boka bono bataki komanya amasomo aya igoro yapo bia mono morari naende kwaboriri igoro amasomo narai nabwate class na abanafunzi bagakomisana ntaete gokwana ng'a bono igasi twaikire omaete amorwaire amanga akoria chiombe ayande nkwambukera are mwanya bantu okay so goika twegere etomanyete na eching'iti echiamo chingoko nochire na intu chimbori nochire chiombe nochire na intu so goika twegere ng'a ekero intu twagwenire ng'aki chiombe chikogwena ng'aki chingoko chikogwena so nkwegera tore igoro yemete kogwenia abanto emete ekogweni chingoko na emete ekogwenia chiombe nonye nechisese all these animals ching'iti echi chionsi chiramo na intu so amariogo ainaro naende elesson nere nabwate egepindi igoro bono mwachakire amasomo aya amang'ana ya education igoro yabo ng'aki oroche koreng'ana na obomanyi bwage ekeke mwachakire ng'aki oroche abanto bakoire amasomo aya banyairire positive gose abange criticism nerororo motondi ase bono iga ase class tobwate abande babere yani ebanga buna bali bashitukire ebashitukire eng'encho ng'a kei yani eskuru yemete yekegusine chake eskuru enyana abantu bakoenda gosoma so igo babwata amaiga manene babwata okogania basome kero basomire begere buna noche nabaye bakoenda chinyagitari baenda KMTC baenda kwegera na abande basoire gocha so kwegera emete yekegusi because they are anxious bataite komanya begere erinda barabo babanyagitari bono ekero tobwate kerasi mwana ngochakira ari nasari okira otiro jirogoro inwase skuru ya Apo Education Center Ase Tenecious Center yemosomere amang'ana yemete yokorwaria ng'ogosororo nomonto monene gose ng'ogosoe monto kyorere chipo oso ase skuru bia mono actually eskuru igo kwegera unabono ntobate focus gochibosio ekero kwegeire nkiogo chigokora bono ase okorwari gwekegusi gose emete yekegusi ntoliko watana na ning'ogosoa onde bwensi oganeti gosoa kwegera nanchere gosoa bono otarasoa nabo tokobori erinde tomanye ng'aki mbomanyiki obwate igoro yemete yekegusi naende nkigekogera wasoire abande bagate we have passion abande bateba ng'a sokoro nkugwenia arenge magokoro nkugwenia arenge twanyora mbabwate base bono konye igo baburire ng'aki bagokora beigere buya emete ekugweni nereri ng'aki bago classify ng'aki bakonyiatana na buya bono abange igo berikire goso ase skuru ya Tenecious College erinde begere babwate passion emiakerengo montago soer kiaro meden mokonyora mobate terms and conditions ne karo so skuru ko tware miaka gete gose obumanyi bro gwatebire nabantu bari babwato obumanyi boke emiakerengo montara soera se skuru ya Tenecious ase bono igo moraria igo ntagete bateba ng'a abana bakorire skuru mocha no bakorire skuru ntobwate ndatebe ntobwate chikosi bana kwaboria ng'a ng'aki mokwegeria
ntubate certificate ntubate diploma wikabone tubate certificate ne diploma Ase Tenecious Herbal College ogosoa kwaye ngakikore omwana ukolire school that admission ibageri ndirure asoime na credentials cia yatuorokie because yali na bere school piwa na boto kugeria gesongo terminologies marieta ya gutumika sinya gitari ngonya tumia tole otatigana ino muralinda gotebinga kero twanya bekira ase gesongo na ende nkonyororo bitole aso asike usi ekiara neke usi to kwegera na bagusi tole so na baba banta banene bali even 50 years no nyen 55 years no nyen 60 years in fact na nyorenga bantu bali empty yani mbali bosa pinga mama etimete so igo babali nuko gani bache skuru aso manyi boli bwabo bole bocho kubuya elinde batebiunga emete yege kwegeligwa iga elinde bonsi bayinyorekeri bamanyete na ende bamentu education ya advance yake aso komanya ukorwalia asemete kusi ntoma tubone serikali jabe ke regulation sigete igoro ya apo na mangana ya drugs chinde ukabone rake tera implement buya ekore mangana ya apo lende ani ay guri bagari nene ekero ekumanyekana no bumanyi mbororo ay kore ngana regulations je serikali kubeka ekuburi kwa gosi na kya yoroje regulations je serikali begete na ino ekore je inunga kimwanye bekire mubwatane ne serikali ilikwena kine serikali manyana yaya bono wene mite yenkubwenia umuralia na maene kwa buri sana serikali talinge kanete otatigeta ranyora omochoko mu especially tiangote binga especially Kenya ase Kenya ngima asa abantu begenire gutumia meteke gusibu yana abagusi nonya bande chikabira chinde gokora chigutaria Amariogo iga lakini yosikire mono Ase Amariogo yeke gusi no mugusi omanyene for example timate kusono nyanchere sukake for example ase bunanje nararo rira Ase Tenecious school na Tenecious clinic munyagitari ito abantu abange bakumuboria abatumira Amariogo through the security through other these agencies echigo toma Amariogo Daktari Omayo igo bakumuboria abatumira Amariogo chinsemo ao ase ngencho yake ase nare meteke gusiye ko gwenia yiga yege songe taligo koraki etaligo korabwangu nabonda eresa ke chinsa ya chijira ikaiga for example moralia unabona ntubwato umuntu bwabana okay nabo ko ndanyagitari otumia Amariogo nyagitari gocha lakini emetenero emiororo buyeyeke gusi yagatumikire korwege koropaka bono ekero kwanyu tumire ama tukatato elioge elio munwo iyo koraki ogwena trojegineke gusi nemete inero na endenere gusi na eyende unabona ntubwato kweyagia okonde kotanya ari kutumika Ase Amariogo nyetali gusi gwatumire unabona kweyagia ase gesonge korukungozi chura okweyagi koriri okweyagi pakaria babuna riyo lie diegioto Amariogo naro amaya amafuta nemeteke gusio wa apply especially bari ba kweyagia sama wakogatia abande beyagia sama goronse gosega iga Amariogo yeke gusia mayo o apply ora nyore gwatumira Amariogo amange yeduka ataragwena igotinda atabanga Amariogo ayande taliko gweni umuralia lakini Ase nare mete yeke gusiego kora mono wetania ayande ntobwate World Health Organization ni WHO nkoriko organize mangana ya hapo korengana no manyibwa motondi ntarasuka gochia bwake nkwaboria serikali serikali yeito na kinachaka ngatali yekanete igoro yemete mbalia into batoko deal gose toko gweni igoro yemete totali banga bona serikali ichikurigeria I'm sorry to say abande baito konyore mete bakwara para asobo chafu bole you see bamana gotebia bande bete kugweniga dosage mbali korwa by Tenecious College eto watapake dose okay unogo pime dose yao unokorosia kwa bunoko lipima grams bunoko li prepare na ndengo korotoli pack experiments bunoko li prepare eskure to korokia moralia we kaporokia orete liogo olipime gworokie naende orokinga kya bantu bakonywa so taliege ntokalia bande tokoya twemete twara para lakini serikali yaliko kana nga Amariogo kyabona kubeku para who has done nga inskuru ki you see so ntate watabange karuto igora Tenecious Herbal School actually
oyo ito motangani we county go deal na culture Ministry ya Culture ne meteke gusi ne culture yo mugusi na achete ne rolling officially igolete escuru yetu ya culture. You want to the escuru ne registered. Registered emanyire buya emanyire ne serikali emanyire ne county tokoruchi certificate igenta tota be songo it is officially opened, it is officially known. Onye tamanyika ini nale goche studio. So negento kero officially known. Egiombe ya WHO kero kinge organize tia mangana hapo gosege chikiargiria mangana ya medicine yende ya drugs jitokora chikubaki wono chichindete chichuba. Anga kiura kwa nikembe ya WHO. Bono tigandule tiga. Unabona kero toiko goli birengere byeito open other countries chinse chinde in the world. Chievangire buya, chia rosire Amariogo abo, chigo process, chia paki buya, chia label buya, mpaka chia very recognized. Unabona ense ya India, ense ya America, ne chinse chinde, chia roberi buya nchire chigo paki Amariogo, chia label chiabo mpaka chia vera acceptable, chia ncherwe. So Amariogo Yemete, unabona moraliante venga, emete yeganya saa tongete. It's biblical in the first case. Igera sebuku. Hono ase WHO ntaitikote banga mbanya ncheranete in the condition was asing nchelinga Amariogo ya rosi guya abe determined buya eskuru iguru abantu begeiro bumanyobo condition teyo no gwancherana abantu bagwena na ndege nto yuchikia bekene na se research nkelinga elioge lidia tumekere lya gwenire monto daligo complain bona wana Amariogo atukugeria Tutor Tenecious college na Amariogo abeire proved asike gusi na yanda koleru research because ntoli kwanga research nero nengiyere abeire proven ko waki asinge nchuko gwen igonsi na bwataine yes bona granade ngokoboli nka ya masomo aya jitaga kwera ke abona nani mwaja kunyareta Tenecious mwaja koreta mangana education ya hapo amasomo tote na kurukale na liegente kia amasomo ya kurukale na lengo tote bena education ya konya Amariogo yanda taraja tote yige songo do zote na yige songo nka ya mangana ya education ya hapo ya jitega sirira kolengana naye matondi igonta etiko tebanga techi tiesire ko kegima otatiga abantu bajete bakarelax bakagenda sense meyende okonyora umwana orangeri KMTC ochire ko Venus orangerwe college cyo bunyagitari ochire ko bomunyagitari bono buna into abagusi ndogiti ko nyoranga tobeke mete ito yeke gusi chinguru kwara romoragia tunyibeke chinguru nerekera abana bakoenda gosoma ense meyende ne college yege mete ito yeke gusi neretwale chinguru bono kanyoranga tukaenera guchense mende guseserekali ikaenera ense mende ntwachi gokore research na kubeka obugweni bwetu bweke gusi chinguru bono na kigekogera asinge ncho banyuboboro na bali bamanyete mbaro bunanje na abande na bagakambaro na bangina bamanyete na kitoko batebelinga eskuru eto igore Tutor Tenecious Herbal college bono yasoire gusangerera ikisemi kurwa saba gusibonse ntuligo chaya paka bangina bali bobwato bomanyi paka bagaka bali abakoro babwato bomanyi mata no bogutwara kisemi chiao no bongaini bwao lakini okuna kicho bono kurugwetera se Ndizi TV na boracha koralinga onde bwensi ubwato bomanyi kere education yerengale na bogocha elinde nayo leto bomanyi bwao na bagaka abangina nonye na abana na bokonyora kwa korete gento geteuga ukeyaka ukabeko mutegeto ukagwena so muto iyo oretwe okorwe research tunyobange biya tunyoroke Amariogo elindo gweni igena rego tabanga bonsi babwato bumanyobo mbariganiri Ase Tenecious Herbal college ekero togosoma toko bachisemie chichinde na barabu ningigene tengamba bwateke barato ekero toko kedona ko kwanda mangana habo education mwanjo muriria na boko tomali bolia ondo chama bolia jakere ko tomuga ko jase student na tomali bolia ekero to jako nya soma to nya sansa marane ekero dore na Mosumari nya rega ko ya kwana lidio raga ko moboli anene ekero tore ngitigoro ya masomo aya habo iko moboli solia wethera sena mbeyira se skinya igora inyorana na boko na gotobwate ase mitandao yo Facebook to nya Ndizi TV news
wega sensemere ya YouTube na bogo tobwatia na bogo tobwatia Ndizi TV News utari kweba goto tweet @Ndizi TV News igogenderera agotoma libuliao na goturigereria ekero twenderete kumurekera mangana hapo education egaru wethina Tenecious Herbal College nigera somo cy'ubusongo ekare kumurekera kwegeria abantu igoro ya Amariogo aya yekegusi tari Amariogo yekenyeji kuri nda Amariogo yekegusi Mosumari I think na Amariogo yekegusi I like by the way muralia tigatubeka na biyanga ki ekero to kwana imete yekegusi tari abande barase ukagera bobe tari boganga tari chinche tari borogi kera abantu abange ngo tabarere karo gwakaniriyo gori yekegusi borogi kego era abantu abange Mosumari babagerana ikina kirekyo muralia mbiya mono sana emete ditagani natayo nyasaga tunge emete emete ige kurwa seliro bayakina bono nyasaye nero kurubo ngaini une emete yere ryogo gocha story bono ayiganda gukwanu guchense monga oborogi gosoboganga ebimbiyo after all ntaite gotabanga Tenecious Herbal College is a Christian college abarororo bunanje in fact no Malaysia we kanisa ya Adventist Church no munyagitali to mayo na no mo Crystal we kanisa actually the other day ne kanisa twalenga okoro muchango manene sana Seventh-day Adventist Church na ndo muralinta tabanga generally abantu abangerende baligiri koranga or maybe kanisa ya Seventh-day ne kanisa chinde chasoire gotwaro bongaini oboiga elinde twensi to chamo ige na chake nga taliboro gibore na abana ba Nyasaye tole na ndo to kwegena Nyasaye so it's not magic daktari wonda tote ya rekado Mosumari gado kwana na igoro ya mangana ya Herbal education ngo kamuri mwara nyora liba kamwara kwana ne expert ya bande ba Amariogo yande mwara kwana bara mwama ya lende kyara ndide to konyana na no mwana atari gurunya gitari marwina atari gurunya gitari kwanyana no munya gitari oyo onya gitari buronge tamaiti bo manyobo bonde nakimo kora mwa gamba naba mwa ga research hamo erinde mwa manyago no ubukera mwensi no bugima mukorenda good one of actually tali no any into maybe a career response yetaraba una bona situation inchire herbalists gosibali bago deal no botongi banya sasa obwenya tutakole mwango nguna bona tonyoro monto nyorera na accident atakire gusonwa agu nabotoko matabinga ki ase habo ntureikira asogosona nabotoko matabinya gitari erange gusomenya gitari eta an expert oranyale ko makorera bwango go surgery eyaro nabotoko matabinga you can go so we are related na barabwo kera banyorra maruiregete atari kugwenda kabwango Ase Amariogo yande na obago cha batuburi maybe okubimba kubimbenda chi condition injire chi okubimba for example tigando muweka nora moralia tindi gukwa na lieta ni ngorenge lakini ntaita banga omungwa na gete omwana oya kabimbenda sana kera bimbenda agatebi wagende nyagitari agakolerwa operation lakini enyagitari yeto Tenecious ekateba yaya tigo omwana oyo toramwe Amariogo torolengaki ekeranyu Amariogo elio mwana oyo alinka class 3 ekeranyu Amariogo elio akagwena pi amasakarali aleko nyagitari ko barwa no ali draw so igonta etebanga omonyagitari otebeta chiko barwa ere igamanyeta abaru lakini ekero aigwe Amariogo eliga eko ndeli ale kubimbana ko moroma ekagwena omwana oyibono igo moralia igare bono form 2 akagwena conditionally pi igongaki oyo agateba abaru lakini ekara igwe Amariogo ku Tenecious clinic omwana oli akagwena igombu amateki Amariogo ndri batamanyete twamanyete gosenya gitari yeto ya Tenecious yamanyete mwana oli akagwena igobwa amatemboro bona bona ori boli ana ligocha manya obeni gachete nyagitari manya gitari technology yagire mabwati chimara ntubwate scan inubona bunaba amangana hapo nakimogoro mumanye mochando bumonto bumako mwa Amariogo gete gwetera system mubwate na torje kero muntaji nyagitari scan ko rero te anka yigwete bo gosinga kyabate mechan chimara njiroro inubona nseme hapo nakimogoro bo tukibwene mumayana oseparate na bwato mochando gete good ase nyagitari okay twalenga college but mo yo toligeretie mbiya ko manyanga tubate nyagitari na college so igonto ne tubate Tenecious Herbal clinic na ene tubate Tenecious Herbal college so nkwa nigoro nyagitari yake so nyagitari ito urukoma yo daktari nelinga machine nero okay
machine nero we identify a problem na ase machine elia era ase nyagitari etari goikera na bagotuma omurwaire motebigenda okore CT scan gosoche kiguga na ende genta baiga baminto baigwete bobe bare gosaba rwarete bare honest na bakoenda ase nyagitari gete okora kiriatumwa oretera omunyagitari oretera Tenecious Herbal clinic o study onyora condition iki orwa Amariogo na kiwata banga a relationship nero relationship nero ande kartu gusuka goji ebosi yake Mosumari ekonyora tore na bantu bari bakuburia Amariogo yake gusi akonyora ari kebuyume akonyora obugo turi kumanyana ndia bigete kebuyuege ndia tare na kirokyo na kibono to kora tumanye umanyo mo gosomia abantu akyo banda batakiri bamanyena Eriogo eria bere kebuyuge ndirigi expired date ndirigi era ni gakonya gorisunguzi akyo monda akora amanya. Good. Bono actually buna bono tigante basaba gusi gose ase omotanga ne to culture gusi egente keiga buna bagusi abande batubolira amaswali buna okonyora omonto abegete Eriogo echuba gose kebuyu agotari bono manya kwebori ndi ali rosette combination yani inkia burukanetyo na ngepimoki na nenga kyakoreta kamanya ngepimoki bono nare goteba iga abaminto alia maybe abande mbaro baligeretie nabo narete kobaganinga asobo manyi babwate igoro ye Eriogo omurali kuna bagotari Eriogo kuna babwata Amariogo ali babweta sichichuba ne bibuyu bono mbali bobe education bataratwara so nakina nachira gose request twabeka ase Ndizi TV tobatebi ngambu yabare nao bachiche ase Tenecious College ase obumanyi boli babwate tubakonye bono mono ngaki bagopaki Eriogo na ende dosi yabonereri na ende mete kibagotumia tubakonye ngaki bagopak ngaki bakorirosi balike ngaki bali rosete ngaki na indirigo chiko expire because to kobugori Eriogo na ende Eriogo reduka goikota bende kwa roseti na ende indirigo sale toteberine twabori bwa mate mubwate kati ya banyagitari abande na inwa mangana education ya apo ngonyana tore na amarwire nare aratari kwena gitari atarwari ubito tebena uburire mborobo gosite totebendiro mwana kurasi ya rubiriri koma kuguno mwana gakita kabito sindani agakwa kora totebingona amangana education yinga kyanda batakeri kumanyana no ne bibiriri ebi monto takeri kwa nyagitari gose no chicken box ekaro yali no monto manene kote ana aise kwa nyagitari kabito sindani na bagoko ngake banda tutakeri tumanya mangana apo bone education no ego chira apo tumanyana Amariogo na amarui na rotari kwa nyagitari tigangira nake tu ase my grandmother oyokoro kumagokoro ekero oburoire bokoro ku measles bware gocha abagusimba bwatengencho yabo naroche magokoro bari kuiyo obonyansi oboiga babuberia baburukania obori bare gosia obori bwaisire gosije yane toratebe gosene obori bwasichire baburukania ekero baburukaniri babekari ko bwatogota nemetende bare kuburukania gwekamerera ekero gwekamerere kwa ruro na yande kwanywa kwa rugo kwa gwena igonta etogatebanga Amariogo nare gosemetenere yeke usi emiya omonto agotumia buna bona naika gukwanariria omuntu bwabana Eriogo ria yendiro na ende ligotumika amatukabere gosatatu abande nkobori barenge omuntu bwabana igore chingencho mononde wensi bwabana Eriogo ligo clear dia omwana oyo gwena for example ntobwato korigereria okobe kwa maiso ego bori chinsema chinyinge lakini okorigereria okobe kwa maiso nkoro buna gwali gota nge bibiriri abande mbale bakuburinga bataba bibiriri mbiyo abande bataba mbiro bono oborogi borabumboro boganga borabumboro saitani enero kiara saitani igaro asokorwani monene nyasaye so buna ba Kristo gosibona balisto kwegere mete yeke usi twamanyire nga okurwali bunkoro kwemete yeke usi Amariogo atali kurwali for example tiganchi cha sense me yebiriria my mother konyonyegeiri my grandmother ekeranyegeria nagote ni mona bwate passion ya education ye yiga omwana abana babere bo muindi umuindi matena chenga chakolani yege tegete kyalengeke kanisani abana bo muindi bakabirirwa akabaire nyagitari sana lakini bakagweni gutu lakini mbali kugwena
ekero bachete enchera nere to kumanya rende buna twegeretigwe ekero twachete kurigereria tukonyora ne problem ekero twatumiete eriogo ririe kegusi ngacha konyora irigo kolega asi nonye mpaka kabira chinde chonse nabo musongo nabo muindi abana bachete botuko kero bache botuko riogo ririe kegusi ogotuga kururo sana kwa abanyu naende kwerinde baisigikeriga abana abo bakagwena in fact umuindi we bakabono igaro musani omonene sana na nche ngacha Quran kumanya bali muturigeretie kumbe riogo rie kegusi igo rigokora asa abantu bo bonsi tari rigo choranga no mugusi we kase ginto riko rukwe riogo rio mugusi igo rigokora chikabira chonsi na abantu bonsi bono ndiri tuka nekero twende tukwana igoro ya masoma ya Mosumari ndiro konyora na gwate abane riogo ndiro obosaro mbororo bintu bya abana bakwe kuno na abantu abana bakwe ndiro konyora na achira Ase Mosumari omonto tena ya ri mwigwana netena kimwana tabwenera gwenda sisahara mwana tabwene inga kibona masoma ya moji konya paransina kenda enda sisahara riogo ringonye gosikinda ja so ringonye tetana ya oli mobwataneti okay moralimbia muno sana tigante benga ki Tenecious Herbal School ye gotoka Twin Towers Bosongo abanyagitari barona inche mina abalimu barona incho yo mobo na kinate berenga korete birengereriamo nonye nabanyagitari abaiga bande bakugwene kinyagitari chito chia kawaida umaitengo share bali ntubwate surgeon ntubwato ye physio montolia kugwenye psychologist ose psychotherapist bonsingo konya na bali ekero buruire gete bwasinyire korwa ngote byarigenda so munyagitari gete so nakyo Ase Tenecious Herbal College twasangire irio bongaini obwensi asa abantu abaiga bonsi bono twabachokire twabobekira amo bono dibaga omonto kuna kubori nga ningomanyete Ase Tenecious Herbal College kisemechi cyabekirwe laini bono emeteri yonse gutumika yo mugusi igebekire tayare okonyara gutumia gosekwegerigwa uno gochigokora kuro Tenecious Herbal College kerane information twasangire kuro abantu abange kuna bona se bibiri ri gwateba tali diogorimo imelio emetenare oko combine kwanyebeka amo nondamanyete so ekera riogo riri atumire ritarakora naende tokogenda ase bingao paka twatumia nonye nechi isato ane gosatano twanyora korire gasi manje muri ni gotwenda tukukwana igoro yechi semi kia mangana hapo gose eriogo riekegusi ekerotore na Mosumari agotwera kabisa kurwa Ase College Tenecious Herbal College era somoji obosongo ekeroto kwana mangana mange ngate ni gotwenda tukwesemia because in this TV ni gere gogo semia na gukomanyiri ni tunya tukumanya ko twaro manyimbo ya mono bali banda tukutuma chumbe jenu ko jinu ko chisoma ekeroto enderete ko chibosio ko standa some mana kurukuna ensa kia echambali yakurukune chamboli osoro kurukebirigo skuru ne yoma ne manyete gose no borwali bwegenga akubone fees yaro ni irenga fi akubone ni irenga karara ta ko soma irenga ara alwa mayo so ase skuru yo na bakuboli okay na butokora mwera ni lituma skochi bosi okay yo minto osoro mbia mono osoro kurukebirigo unateba nashukuru sana Ase Tenecious Herbal College ndo nateba ndo bate certificate and ndo bate diploma so ndo bate duration ogocha gosoma na igantebe certificate ne bate payment chaye ne diploma ne bate payment chaye igata ko mayana bagotara mpaka chobesino amaye igo kerongo chigokora kwegero kwega ni kwana igoro yogosoma aseri ke usieke kia ni gabore tina skuru ne yobo nyamete gose ne yobo rwalia bwegenga ikina kiabori ke usikia na kiabona ne yobo nyamete gose ne yobo rwalia bwegenga igonta yatanga no borwalia wemete yekegusi asoko beka no biya okay nabo kero monto bunora gani gokemanya
lakini ntaetembe kebiyanga no kurwalia gwetera ase metenya saa tongete abagusiba amanyete na into twamanyire kurutenesha zabo ete turanda somo moke gora kinto koirana ni no take ujo tebina ama kweli abujire na nene akoma chikorakana na bande bajite bagatika mangana yeke gusiemete yairire mpaka maroirere ande abujire achiro abantu bagusira ndojugo no jugo toira ni libori elio teturaenda ase ensemeli ase ensemo ye studio anto koirana ningo boldi swali anene diswali elio metebona antori kobisa amasangi na rororo kera masangi rororo ikoma chikorakana masangi akwenda na hapo education mono ntuchikorira ni nadio Mosumari teturaenda ase ensemeli yomotumoko to koirana tumakwenda kujibosio igo manjumoriri tosuka Ndizi TV obwansu bw'omugusi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Blaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwalite X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko barago se theater eduka yoko ni Amariogo ijune manyikanite buni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu batumuchando bwobongo wose mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge naboko batarera ime yomuchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yokwegeri obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu ao byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisime ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Karabon. Mora?
Kaki. Ngiko mukunguya gokora. Nataka ndo. Wataka gokora. Omunya gitari. Yana ere binte bimbiro. Omunya gitari ona. Kayo menyete. Ni moti kiyo menyete. Yani nkwano kumanya ngabana bachika kili chaitire. Ya yo mwana nataka we. Abenye rukana. Abana nasa nakandekererwa. Ya mwana nakandu. No mato mwana oyo na nyor guru wa fistur. Mwana ka. No mato na bakungu bakorra bosongo kwa mwana fistur barwarite. Kacho tiketa biye ngana ngo gosairande. Omwana oyo amasoma ye gako gendanse. Omwana ye gara tukonyora abana igara nyayo ka godoro mutano. Omwana akora omwana ngetse kabiri. Ya nyabire. No mato sereka ni kanita wana ko. Kayo menyete gaiga. Aye bakango soere. Amangana osara abana baiseke aetiro nechingaki. Kabe mongino mongaini orokereria enyaroka yago enchirago kina korende to baisako masara. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Bemano majumuri kerwende te gutubwatia kerto gotena toskana ntwarane turaska igo gendera ko bamuna into ko ikomari nyina na tere te gukwana igoro ya mangana ye chisemi ana lit kuria le kerto gukwana igoro ya abo education ose chisemi igoro ya mangana ya Amariogo yeke ya mangana yeke gusita yeke nyeji Mosumari nante na dimasho de yeke nyeji korende ni gare Amariogo yeke gusie kerto ere te gukwana igoro ye education ye yugo se chisemi echo kerto akwanira mankina ne bana tuerenda sentunde ya kabere kerto rigetie tukwanira mankina enda gutuma libol yao gwetera sena mbira seskini yao oigo enda gutubwata sense media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News oiga sense medio ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News utari kweba goto tweet @Ndizi TV News ritwaga enda so mutima ko Mosumari entwate babuna amaroire nare gose abanta abange barore bagosira gose bagukwa korengana na batigire Amariogo ya yeke gusi ebintu bya bujiri nkyoranya rwo na linganeri Yonda tabanga se emete yeke gusi osoburwalia gwetera se obotongi bwa Nyasaye asomanye bwitwa amanyire ona nabatebete ne Tenecious Clinic na Tenecious Herbal College aina aronya sato igoreire gosato seniri mono enseme itokora na inche buno mwalimu Tenecious Herbal College abantu abange emete yeke gusi ntaite kura iroranga asenali are gukora biya naende igache gachaywa gusekebwa lakini ata bangase a college ya Tenecious na clinic etwa tukwira ni obosera bwemete yeke gusi naende twegeria abantu ngakie korosigwa naende ngakio ekopaki gubiya naende lioge liga ndibwate duration ngakia yo gutumika atumike buya buna Amariogo yanda anyagitari no mochokumya mono abantu abange bagusira singe nchogo chaya gose yogo tainyoranga emeteke gusinero maite twatware ngende nyagitari ngende iga twebange emeteke gusinere eliogo tambuka korumwao kwayetiga gesieri gose maato rubagorogoro gose maate kwayetiga kwagenda nyagitari ande kango yago konyo taraiko abantu nasinga nchogo chaya gosasinga nchogo tamanya na kigeko Tenecious Herbal College twaletiro kumanyoko iga abantu baitu na kwaborio moralia nga mbasiri obugima asinga nchogo tamanya Tenecious Herbal School ya chakire etebya bagusi etebya bakenya baira nasobo ngaini gukomanya emeteuke gusi unekorwalia tumento bogima kiara twakomenya myaka yonsi lakini tutambe yo bogima borto kwa negoro apangana ya believe simondago believe na mangana yeke Amariogo yeke usino oteana Amariogo ya ni gabwate binte bingi ngakoroje believe sie ego affect amangana habo education good bono mbuya tumanye watanana ubwatanana nuko ya sana ekero tebo buganga mboro muntu ndo tebo borogimboro nebinde na ikago tebanga Tenecious Herbal College igego ego kogenda sobotungi bwa Nyasaye
nate bana boto gutumia amafuta tokoroka aromatherapy aboto gutumia amache asinge nchoko gwenia twatumia massage singe nchoko gwenia twachaze herbs singe nchoko gwenia no muntu bunikira mauga naro nto bwate bond setting ekoronge ya mauga omuntu iye naende by the way ntebenga ase bond setting ase skuru nto bwata an expert omuya sana nere ogodeal na bonds so a condition bune yekero yasinyire nonye no muntu onyorira ajali na bago set bonds chiaba buya igo nkitwateba ase ngencho gutamanya na kiekora na chira Ndizi TV TV ekumete TV emenyekaine buya TV egotangasa chisemi erinde manyia bagusinga ki inkitoko gachire mete ito guchiari rongo mono gusetonye bisete tigechiche emanyekane ekori researching ya esomi gwasaba gusi erinde tutware abarwari abange bakurwaria gwetera sobotongi bwa Nyasaye yani mete ite biswa umuntu agutwara ubungaini ukunabwo nkibora mukore Cynthia mukaya nara uboliri bolina ntu atwara health break se health break ngochera marweri nara gochatika ntu atware binyinyi bya COVID-19 asenseto ya Kenya tokarona abante ba create sana ensema ya Apple education ero ibaka kiyirite no kutaka kumanya gukora botukina ndio gokirira nyari kurwaria no burweri bwa COVID-19 gusamarweri ande ari anyari gwatika gochesa matukare bosio biya baro lieta ntamanya lakini Cynthia kwa boliri biya Cynthia tiganko manyiga ekero uburiro bwachite abante bari gotabataba okay lakini ndaitengo manye Cynthia kwa boliri biya egento oise kwenyor tindatu kwa na lieta abande mbachete gutumia emete yekegusi emete yobotongi bwa Nyasaye inche omonyene nindoche ase nyagitari Tutor Tenecious to apply emeteye tuare koroka nga asogwe kamera tali asokonyu asogwe kamera nemete elitu aburukanetie ninye manyete igontu akorete hydrotherapy yarenge ngiya sana asogwe kamera igakonya mono gwetera sebiri kageterere very special yare gokorega asie na nindoche abantu batumiete bakaba buya sana bono ekero konye twasoire bono kwa bolinga nki twakorete kuna nchumu ali mingi na akorete nabo twari kurigia emete yarenge related kugwenia likuba okay likuba liria botambe tomanyete gosogo sesigwa gosogo korora tukura ka bronchitis gose TB gose korora kunde gwensi bone kero konye twikeire research yeye twasoire go proof ngemete nero ikugweniga through the moisture ekara machari abirigwa koiguru ngora ugwekaba koigura ngori lyokiridi go gwaka kwa yana kwa gwena mbaroba gwenete bono tukanyora nga baretire naende lyogorinde asinge chiriko kwe vaccine injection tukanyora nga dia emeteria of course netonye manyete ekabalende injection ya chire bwango egachikokonya anedi na robodi boli atikesimya nenya kwigora arafu monto na robodi nere naki Amariogo yekigusie kero monta konyu nabwate effect gusinabwate mochare gusokero monta nyure Amariogo mange gujiase omubiroye nabwate effect gujiase omubiroye na maana ase liogo linde lionsi it is called medicine ne liogo likorokwa liogo ndikorokundagera bono onde bwense gutumia liogo lina kitwata banga oike dosie bo ngakioko julingana kwanza indiri arosetigwe ngakioko nyulingana indiri gosaleka oise konyu liogo liasalikire kitalikiche chaitire ligoba kongumba koleteki bro there is side effect lakini ndabona endora anyu liogo lirinde asenge ncho bali bande bataramanya ngakyo botambe bwaye bole watebigwa okonywe liogo chilita isana okonywe liogo 3 liters ditapimiri so ngakyoro a side effect liogo linde lenso yikomanye obuye bwaye no bobe bwaye una bono nkuntwanje tagotumia morali nkwana igoro ya kitungu saumu kitungu saumu naende buna chi condition iki chiacha ntwaira na seli tunda likuruguliro tukaira na se tangawizi tukaenda ze kitungu saumu nimanyete bimbia bolete pakechiro asengicho ya covid lakini intaitote banga kitungu saumu
asoko getumia buye iko na changa na bora atumie too much no nyine ndagira na bokoli too much kitungu saumu asoko tumia kwa yokuya ugwendete gwatumia wiki yamo na ende gwatige wiki yamo na ende kwa manya gutumia iko turko getumia conservatively ya inkeri gutumika rioka inki gego chigia kora kitungu saumu ekaro gia soira somo bere ngokonya kere immunity ngokonya kere cancer ngokonya kere likuba na muruira nda mange lakini akaruko gitumia rioka ekebwate ngencheria gekubuturana amanyinga aba makama kitokoreka blood thinning ekarogwa akorire bono konyoranga amanyinga naenda side gokea asomo bere kwatora blood thinning wacha ko experience no nyine siuroria manyinga atali mange atali ne chinguru ime yao na kito atangalie ko lindelionsi goika buna ncho mwalimu Tutor Tenecious Herbal College na kiyekora tokorangeria abantu kwali bamanyito bungaini bwa Amariogo bache no nye short courses oroche chikos chinga kienke entumanyito no nabo atubungaini gete kwegere ko aspirants na abande lakini ochiche short courses elinde tokoe obomanyi obongaini bonde tokomente elindo manya no ikitungu samu buno gutumia no nyine tangawizi ngakyo gutumia no nyine omotoko rukwe rosemary no maitenga omotoko rukwe rosemary ngonyobeka tole chae twanyo tumia lakini research ya bwango igego tabango monto bata high blood pressure tabaise gutumia rosemary asoko beke chae so eskuru yega ya Tenecious Herbal College ibigana bibwatanga no manyo motegete inchubona tokobeke biya tokomanyinga when you are going out weiko twaro bongaini ne certificate iri tokwa emagire ne serikali igora kolega asingia burinyo munyagitari gwemeteke gusi bona karutu akide te chinsana njalengo ne mitenjalengo twakaloleke bunga baisikingialengo tumezike bunga mara ka ngero nto tayere Mosumari ebinto mbialengo gotiro te chinsana njalengo lakini bona amale mabere chincherera abantu ba ebitutu byasirire bona Tenecious Herbal Education Center ya Igwiro College kaji kurushe meteye abantu bari gerina yayo moto yonareke bunga baisike bunga bamura ose metende yonse good actually tiganta banga kare ekero mete yale komera yende ya merege tunugoro yende ya merange na roche yende ya mera sara inebuya nerebuya onyoro motori asebwa mete omotori akaro kwanyora asebwa mete igobwate liogori ikirano umurali ake wonkwanenga tali emete onsi kwa masa atobu eremia emete nere kwa mege tunugoro yatwaririo gorigia eyende ya mange na roche yatwaririo gorigia igo etafauti nero ase kwa rusio motoyo eyende nere kwa ma ase roro yatwaririo gorire ne chinguru mono kugwa ayeigande igo natakante benga emete yasoire gokea lakini muna Tenecious Herbal College lakia ko garando mwalimu na finding out ngakitoko lende mete itoke gusi kero bole mibwabuchire abantu beira ndasendagera abantu bebire goro yemeteke gusi igotwa bwate libaga yokoira kurusie meteye chintetere chiaye iliye konyara kwama twanyesimekire asagwenete ebere asomugondo ole mirubuya twarosirie emeteye gusime kubuya yame erendwe natural herbs chomogusi onye no mogaka ole ndubuya onye ne lise lire ndubuya okay to bade mbako mu 40 kinera mu 40 to bako mu 40 nchibweka ne by the way bali motoligeretie omu 40 nyomanye omote no ronga buno mu 40 asegencho gwako no muraria omote no ngabuno mu 40 lakini otali mu 40 Tenecious Herbal College igoto kworokyo mu 40 omanyene ngakyo konyorosia chintetare chiaye ngakichiko ba mafuta amataye ngakiako beliogo ngakiago segwa epoda ngakiego pimwa because into bwate even a dosage yogo tumika igo omu 40 no ro omanyene nonye ase bali bwate mete nonye ngusia na atemire koligiba mu 40 omanyene toyo unless ogenda research organization buna isipe no ame 40 gotoka biya oranyere twanyeretire twabegere chindatare chiribuya chiame tworokie abagusiba ito emete boronge buno mu 40 bono to bwata Herbal Education College ngakimuranya gwitanga kurwase imete propaganda nere oya soka na yo mu 40 use kunyina bogo kwa gosomo tegete kunga wese kusikobekera no mwana na bago kwa propaganda jejiwe jasoka gosomo ntata gusali inunga kibona bune school ya amangana education ngakimuranya mu gwa foid gosimuranya mu gwetanga kuri propaganda jira soka in fact
So ase skuru ya Tenecious Herbal College inatewe kutoka Busongo na kinata banga aso gwakikisha nga egetuko igirine keronge eye igorito officially no moteneri gwe county gwe culture yeito ya Bagusi egento kende igo tukwarigani bagaka bande bonsi bagusi ondo obwate liswali na baba nyagitari baito kurunya gitari cyeto cya serikali gose kiga kire private nabo bagucho babuli information babuli nga kimogotumie meteye eye nga kire neye elinde ba confirm hakikishe nga ntubwatari bageri anyway ntoli kwebisa go sitokole gento bire private negento kire open oyo ganeti komanya na bakomanya elinde onyobwate engana gotoment we don't deny ikiaro no kwegera tole oyo bwate information ningi yara menta selise na bago to menta tenga lise ligutumika lakini na ende moment neke so we are open naro gwe anedinya ba yor ko bolina ntu aroche na bantu bajitu jinsi chisiko bagachukurwaligo bagatana ni bajutumia bali obye kegusira kini kero bayiranete abange babo bakure mbayigeneti agote abantu mari bajita sensemo ya Tanzania ari gutumia kwa Amariogo yekegusi no nyorete na Mosumari ina anedinya bayo boli kitura kwa nalingane yo mitonya bayo kinkiare in my mind abanchwa manyanga noenda kero to kulinda chigari chiria kogenda guchimata abu murorongo mutambe sana etwari gutambuka emete yeto yekegusi twanyetiga nyomba twanyetiga gabu twatigeme kagabu na Amariogo andilise so asengi njo twigwete nga somebody ncho mate na jite nkebori buno mo nyage buno mwalimu nga understand the plant omote nga kyo muntu uranywe gakombe ke mugwen just ege kombe ke na inde ege kombe ke kugweni kiroburwaire ya moralia na bali motoligerete na kiye kugera ase chisemi chiri chiachite chigasiri abantu abange ekiaro muntu abwate burwaire bwesukari otebigwa tigakonywa bona Amariogo ali konya konywa amayamo konya agakani ewe kombe oigwege kombe abande in fact bagasiri obogima in fact ekera wagente kikiabete gekegera na nchenka inyora my grandmother my grandfather ngaki tokoirania emeteke gusi erreka nego tumika biya by the way engakiri abantu mbakweta moyo abange buna kwa bolinga abande mbale barache kurwaria Amariogo bagutumia bobe aina mane kwa bolia kabisa bagutumia Amariogo bobe takole iri research biya tachitie skuru asome tabwati bomanyi bono nyatumia bobe elinde kera abantu batali kugwena bono no ninje Mosumari yongo kwana abandi mbalengeretinga bono Mosumari na omule group yemo no nyembali bagukwanira Amariogo ali ya na kieko reta etukobeka ngona kuiroranga tobeke emeteye etwaro mochoko nondo gocha korusiko goika twakikishe ngaki oyo iga mbomanyikia bwate kuna bono nabanacha kubuli no ene serikali yeto ye county ase bali ba godire na Amariogo bonspi na bagwenete kumanyekananga mbongaini kibabwate mbomanyiki babwate bakorero ni interview bacho kubuya certificate yetoke Amariogo abekwa asagutoka biyasikire tali ali akwanike rupara so that dignity noroche amasikani yemete yeto yeke gusi yakoreki airane na kinata banga isime kubuya epaki kubuya erendu buya tutware experts bono nonye nabanyita ali bande bagocha babolinga mutekiora na nchenchi kwa burwerigete bwasinyire toira ni that dignity Renation Jomba na boliga igare ko boli naki ko garakara ekere mengana yemete gosamangana ndiro kanyara anto bali ba koni mete una gwate abari dia bakumachi corona ni go bakogosererio monto buna oterti monto yo gosuta koretiga na bogo kwa ani ekumachi corona ne bakogosererio monto bogima nakiura kwana linganerio Mosumari mbia mono sama swali amaya na omoko bolia intaete watebanga na inchenko bande ngukwomo wayo okay paka ndigi nganchira ki ndakonya abaminta baiga bataite kwegere mete na kiekugera na chira se skuru ye na ende se studio elinde tokonya na abanchwa maswali onse namaya no kumanya no kuya ono nkobolinde igano eninche ono nje nkobolinde buno mwalimu na endo linga understand it mete yeke usi ngakyo monto right street oigwe packet eliogo elimo eliogo lire lya silingi 50 otebigenda unyugwene urugwena muruira 5 ine packet ya yamo na ende gwate bigwa abande bakosere ngotaire neti liogo lindi gwecha wakaragasi gose itakuwa na madhara engenche yayo unakoira na gocho abanchwa eliogo koigwa street
Nonye na baminto bali bakugwenia Amariogo yege gusi tabana lecho kubatenge Amariogo ko monte packet yemo na ende kwanse karago chigukurigia na endo moment packet ye no nyora zakore tiki toyo so gari toko keya masikani yemete gusi na kigeko rango tebanga okugweni boku yakore open kuna bono Tenecious clinic yaito erejogo rogora ali jogo no ko endaga ali obolinga Tenecious clinic ngayire okonyoro munyagitali noare abantu baikana ntubia okoenda gwapimwa egento kero open muntu ate biseti enyombero obuya ogosowa kwaterikire Tenecious Herbal clinic omoralia so that abantu bagenda ororo bagwena Amariogo amaya yekegusi nara gukona Delvin Kerubo aboli na kingi ko machikorogana na Amariogo yekienyeji gose amasoma aya yemangana yemete niga ko baya abantu abagotwake gose bali bachire miaka ndiyo na kio eskuru ya Tenecious Herbal College biya mono sana biya mama swali ya nama ya mokobolia asokomanya appreciate that amasomo taiya yabagaka amasomo taiya yabana ikintu kende yonsi gokiagacha kuna bono ntubwate e college gete engiya sana from US ego deal na hubs eko process ya kole research ya pack na ende ya supply hubs ige kwegeria college abana bale school ba college school ba begeria baba partners ase nyagitali ba igoire nene sana gose ba igora chi clinic officially chire noni ngabana mbachite school bakaigora clinic okugweni biya obwate information buna antienda agenda buno mwalimu asa igoire clinic kiaye ekero nkoligereria nanyora ngamaene egento gari twegeretie amagachi konsi nabwatiri munyagitali ndo na acha gose research onde bwensi ogocha koligereria onyoranga ebitu kwegeria na biri aba minto twegeri bagokora igo bibwata ni bigokora gasingia yes bono totebe na kero twende tekonya gukora usitu manjumuri agenda gutuma libulia andene kero tudena kora togochekina libulia okurituma onyara kogobulia Mosumari kerara se studio nyore na nguru ase school ya college ya Herbal College Herbal Education College ya gotoka se county ya se Mochubusongo kero anene beso kiriko geria abantu iguru ya Amariogo ya yekegusi kero ya reknubuna Amariogo ya nabwate umunguso gose nabwate na bagotokonya na gotubwenia asinjira erendo ngigendera gutumekerenkeria gwetera se namba yera se skini ya igora abo nara obolia ukorukuna Janet Nyandika aboliga na Amariogo yekegusi ndiro monta koranywa kwamanyokana na uminyokana ne wiki ngima enda yaburukana uminyoke wiki ngima bakayira na abantu banyobo ya banyawo ire bomanyiki bono buna daktari urabateina gose niga gitaga tumia bobe ekegara omonto oyo omone none street taire tino namba ya gose kara kumwakira tari kobugol tino enda none nda ya yasarika litukuligima gose none wiki ngima nakira kwa ndingana ndio Janet Nyandika Janet biyabono Janet na nchirenjera kwa boliri you are bright so nakina ate bange keroko igwa motegereri go so yo toligeretie moralia nkeringa ki Amariogo eringa kirirosiri okorosi gukweli ogo goika gutware dignity amaskani na endo yo kolirosi goikabe clean goikotware high level of hygiene because Amariogo konyugo chinda goiko make sure amagokao na clean nga ikwali Russia for example nabogo yetasi kigali chiweta nchira opikia mato oyagende onyasunyunte and then otebe Amariogo ngeli so ebina bitokwegeria Tenecious Herbal College ngaki Amariogo ngaikwali Rusi lirusi Amariogo asale clean oli process na clean environment otumie byombo bire clean byombo nyagitali bwija yani bwanje tegasi yawo yibo gitali nemeteke gusi so nakiye kugeranga ase college tokwegeringa be serious naenda abande bali twegeiri tutayete ko batalira torenga ngokora bali una twabegeri onye mbali gokorabo then ndoli go chikubanchira kogenderera igo ngiye kogerende koroma una bono oyomo igabwate Amariogo likuru kwa activated chako activated chako nera se market sana lakini abande bali batabwati bomanye bo kolirosia akoendo Rusia makara okay ali atigaire ochunchuga basayigo gechunchugo kende yons orete chubobeka lakini engencho nera korosi wengiya umuralia mbuya kwabolia madam likorosi gwenchirengiya activated chako anyway produce no nenya gitali ya Tenecious
Herbal Clinic jogo garia naro na Amariogo mange lakini aro siri ase enchirengi ya igo ninki obo manyibwo korosia riogo ngai kwali rusia ngaki kwali rosia ngaki kwali paki ngaki edosiere to ise kogende ngenche omate na bora arete riogo rirosie okagen kuri rosia ore olimento burwaire alafu uri ugochikoritumia na ndaba ise kurwara uburwaire bondo bwa atakoreteki atabwata so goika to rirosi with high level of hygiene igo riogo riachete kogera abantu bakoro mwenda liko be excess igo liabete contaminated gose bacterial contamination gose germs ikamentuororo oyaga chikuminyokono no burwaire atabwata bagachikomenta senda because of poor preparation ekegana gitote banga herbalists because in tungo cha gutwara tore seminar we call even these herbalists to semani bitutwara na into organization ngakie organization ye iteko bengiya no nyino rio urarwariri for some time no nyeka Tenecious college yetaracha nera to ngaini bwaye lakini to semani nga what are we doing tiga twegera niga tutwara maskani asemete itoike gusi tonyorosi asenchirengiya epaki wa senchirengiya litware competition Ase Amariogo yandari in the market abantu bagwene batware testimony baba Kenya sae asengencha Amariogo gusi igakorwa korwa sabone bwanya sae igo preparation and skill and education like ikora tware tire college ya Tenecious Education Center Herbal College put eru education yengiya Amariogo arosi gubiye ekigusi choisi gasare akobolige kero monta irurio gori ekigusi amatukari ngatakere kurinywa ane ndiririo konyora riria mache amatukana ngatakere kurinywa ekera kera gote korengana ate abona ekera kwegwe chindathiri chiduka ndiragotegwa anywa matukane usatano eririe ekigusi ririo no ndiririo ari liquid amatukari ngatakere kurinywa buya mono tigante beiga ekobwati nganse mokiyo mote because emelinero amasabanaro amatunaro amatunda naro so nabo eliogo lindo kolirosi liberigwe elinde ndiro konywa litabeliri okoros the and then kwarwo kwanyu so number 1 nambe yemo nsemo kiyo mote yarosigwa emelinko irerengaki in fact emelinere okorosia ekoira no 7 days okoenda kwanye bwatia kwanywa nkyo ekoro kubwati ogwita some bacteria onye chiarengo kwagenda kuritumia even for 7 days omote buna lise karo kwa rosiria mataye by the way nko ninchendu information inke asibali bandigere tubune advantage asirero ndabegeria kego na bago prepare asingencho baligereria mbegeria sinini mbakonye freely at least no any no baralia na omokolitema tali mokolitema mokolitumia because it is very effective lise yes I'm giving some information anyo mokonyanchira ono nsemo kiyomote emelingo take long na masaba lakini amato onya liarosiwe engakientambirira ile 12 hours amato no nyabeligwa tigaire 12 hours onye ne juice juice muna juice ya carrot ekero monta ko nyotumia for stomach ulcers igona aracha kire kwegeri yake juice ya rosi gubuya immediately arosi gwe kuneku to baise korosi juice onye gotumia carrot ko gweni vidonda bienda to baise gotumia juice ye onye tigera open una gwakora within 2 hours 30 minutes yoko nye prepare nye kuneke because yakarego kunune mbeo ige gutwara chemical reaction chinguru chiricha echo kugweni chiasira so nara ito kugeria Tenecious Herbal College ekaro kwa rosiri juice kwanye kuneka a reason twarwa kero monta kurwa robono buno manyagitari o deal with the juices so go deal with the leaves o manyanga eskuru etwegerete keigeri ogligenda gutwara chingu yes kero turiti guchigokora onare na roboli arakitatumitiri tari ayo bolna chio emefuge anene chombe ne jimbuli cha abantu tokutumia kuri abantu bakuri nyama nchikarenchi akabituru sindani cyo Amariogo aya orocho ko Amariogo aya acha ekenchi gutongu sindani na raire na no abantu bakuri nyama barwara se tutake turina ucha samangana hapo no ne chombe cheu biya mano tigancha kereiga abanchwa amoroira mange abantu bakurwara igakuru from lifestyle diseases ngakyo menyete Tenecious Herbal College ngokwana tora about lifestyle diseases mono
nonye stress naro nkonyigeria toli mono because moralia isiko inyora bono iga bante bagweita mono singinja stress abane bagweita chi family chigweita kero twachaka buna nchena achaka kwigeria set topic ya stress nonye na abana bachita se class gosoma most of them batwalire positive attitude yobogima because yabande bale kubolinga surely nabo konyo obogima bwachira rega so ngogeri toli paka stress guidance and counseling abantu basere gotwara chinguru because yetoko tumia linga lenya sae mono abande batwalire chinguru batwalire positive attitude so ase ogotumia okoiga kwemete yeke gusi neki kwa yo minta aboliringa chiombe nechisindani kamuranche palimo konia amabere abana banyasaye palimo konia amabere ekero mokoira amabere gochikugurwa make sure nga eliogo bwatia machiko yo monyegitari okogwenia chiombe talienga engombe yagweni gubono kwanyora amabere koirira abantu nando nabora ire duka gose chiro nyoro mwise komino manyete town onyore no mwana omenyete town so amabera ali tigabwatia machiko atarairwe chiro chiombe kwa betengombe sindani karo kwa nyetire sindani kwa ire butchery gwatigira abantu bando burwire chikansa chinyinga no chikurwera so nali kwa device ametenero yeke gusi metenero yeke gusi buna bona kare ngombe ya nyure sumo ngende bwango gabu onye ngombe ya nyure sumo get activated charcoal ngona sere kwegeli bali gereti nyora makara kuro kwa activated charcoal ngombe na bora nyole kwale konye sibine liogo ye mena liogo lya lingeli konglia linga concentrated ye mena ngombe ya soa go sab kono eno rumeme go se ya soa ko minyoka ngombe bwata activated charcoal ebichiko bibere beka se chuba ya mache burukani kabisa rageria ngombe hiyo omonto oyo mondu omugwekano omonto oyo makalisia ngombe aso omonto konyasi arire liogo akabutoro bonyansi ekera butoro bonyansi oboiga akaenda ka engombe ye karwara ekaranya activated charcoal ekagwena so iga Amariogo nari buna activated charcoal nate abagotumika se ngombe Amariogo naro yeke gusibu na bono mugaka agotumika asichingoko kero chikuru arabune vaccine actually metenero eko active ne vaccine eko eguchingoko chia vaccinated biya chiaro chia tankuro samroire ose chia wana emete inero yeke gusi yes otiganto babwati masomba ya nabago ko masomba arama ya mono na bode timo tonaro mbole tigoro ya Amariogo na arata kere utumika igoro banto masangi timetu sunuri kwane because monto inande na nali mbole tiga iga nando tena daktari akago jetika kwane na eliogo droli ni amangana ya ni gale asense million yemete yegose na sense million good ntaite korwa umongino yo mana observati because mate buno monto konyora information igo konyora information chinse emotions lakini ebinde biro mpaka boni gambira yes ekero kumanya information yingiya na bogo twaro bongaini bwe chinse emotions bono manye go separate nera lingwa ngakingo koleye because education information yero ikonye nyore ekero taite kungainia alafu you do separation onya atanane nga ine yengo tumia unabona sigwa kwa nanse mejende amasangi buna nche manyete gosaso kumanya kwa nogoke because tinchi tiko chiomo no because as interest ya nencho manyene tinchi chiomo no lakini iga gutuka na korwa so gotegenana ase nywomo kwa nyora obukolekano bwachire kwa umuntu gito otiga kurende nyoma yaye osoka isiko oyo igo mwabo kurwara na ndo chikomorora ebintu byaro byatokea buna culture yabagusi yarenge buno sibune koba so nakinata banga asense mejo there is an expert tumate ase school go kama babange expert naro ogo deal ne line yejo tora arangerie ere amanyete buna wakora ase line yejo of course nero part of it there is an expert na inde igaro mongina yes boyamana iko bono goikatube kanebu yake nga kero mundu nabwata ensemo yaye lakini onye situation yego se condition ye koba still you come for consultation na ro tora invite for the same ako information go sa ko the treatment ego manjumuri body ngete ko igude na expert ngeregia section yeyo na bakurangirwe kero taketo manyi obonge ne ranyareka okwerera
ekero tori tu chokora lingwa kwana tangwa eta ekeya mose chi second go kwana lise lili wate abana otura umwanju muriga turigeri anyoro manyibo bas umwanchu ndigeretie tiga singi advantage yugotoke TV na ye wancha gotegerera Ndizi TV na wancha gotegerera mangana Tenecious Herbal College ekero ubwate siororia ekero umuntu abwata manyinga make tokora anemia ekero ubwate siororia amanyinga ara make omutuko gwatia ubwate kizunguzungu ekenge bone narego kweria ogeri otumie buno mwalimu ogende orusirise karo kwa rusirise ama lise neli kali sana na ene nkururarire oligia magasi oli butoli biya nyago lisimegete obutoli biya oli bekeliome asa kendu ekero liomire alafu olige konu oli sunyunte karo kwa linyuntere biya orusiege chiko geichire ewe chunchuge kwanza orusiege chiko geichire obeka sama chago samba lise ekero kwa bikira sama chago samba maybe ege kombe omanye korete beetroot beetroot no murioria ekero kwanyo butoire kwenda no enaria daraja osabe beetroot obutore beetroot ye nkenke oburukania amacha ali meyelisa otiga kende okay okunyu bikombe birasi bibere mambi mugaso maragwaba for 3 days amanyingao airanire you are okay anemia yairire chi condition cyo gwatigo motu esiororia no moroso monge igokonyora byerire kwa bere bya aina roto kwegeria Tenecious Herbal College buya sana mbiya sana mwajubure karo twalenge na Mosumari bantu gamwa echinga kinande da ekange yamiga kwana lingana lyo mwali harno pasemi go jasu mwajubure kera gisa yetu charire mbiya mono abanchwa mbiya mana sengincha Ndizi TV asoko ngalegani gocha mono asoko kwanera obugwenia bwemete yekegusi namba ibere na legotebya bonse pi batutegereire na baturigereirie college ya Tenecious Herbal College ere Twin Towers Bosongo erange na Umoja Elimu Center alia igia ya chakire college yokwegeria uburwaria bwe emete yekegusi tali kienyeji guchi yatwara umuchanganyiko so twareganire mwenzi abagaka abana bakorire ki school buna abande bakiro abana bake abaiseke n'abamura abande mbale baraburiye muraringa after bakorire gabo nkibago chikokora you see that is a big question so ekero bakorire gabo nabo bako ba part of ya banya system y'obunyagitari ya area Tenecious Clinic ere jogo we said they can open their own clinics ikiara kero kwegerigwe gwatwarire education kwa irwe certificate nabo kwegere clinic abantu lero bairanire asobugwenia bwemete bekegusi lakini ebangire buya ebwato mochoko na inde bunatwara abande bakugwena kurwa Tenecious Herbal Clinic twabariganire mwensi asogo join ya college ino embono no nyemambia you come and take your letter of admission na bana jikori gicha onjeri ja kurigere libono mambinga kyopate abanchwa balitwarenge na inwe kina Janet kina Seth kina Daktari Omayo anotoramo kina Principal Festus Nagaka Okari kina Onsarigo Deputy Principal of the college. I appreciate you saying tomorrow state program yebuya na abande 20p. Thank you baliba watchiri that you take that information to arabo manyobo iga to abainivitiri asoko manya emete yekegusi umuntu ko banyora sense media online yero mubwate platform aso montara arata ko manya obosembo ino sembara manata kobeka. Yes, as I say online, at least we have updated. We shall get more informed. We shall inform the Ndizi TV. Alafu abantu wawe connected more. So go to IKEA. Moses and Nigusa. Mbia sana mwanjumuri na kwa nyora libageli kwa beira mwanente tuwa chagete tuwa murekeira mangana mange goro ya hapo education kaide na kwa nyora Ogosemi na nito tena anki kande sali biro bia chiri tena tumira ne kende kanande Mosumari aracha toera mange kera semi choji njiri kwa era semi choji jiri kila litu ke jiri continuous sigonande tomorete ankiende atotebye ayua mange na ebe muno mwanjumuri asengi ye CSMS cha wadoma muna ntoji somete ntoja to jirande asenchere ndi kompia muno yanda kutubwata yanda kuligeri merobeli ya Ndizi TV nero gwansu mugusi bana botambe ko tenegende kianekia negende yansu ani ko kenyora ime ya Ndizi TV twaro uburigiri ubya iretariane Brighton Makodi.